Sabalun ko lah nyo turunkan dek pamarintah duo kartu. Supayo rakyat Indonesia ko sehat, nyo luncurkan Kartu Indonesia Sehat. Supayo rakyat Indonesia ko pintar, jan dibodohi, nyo luncurkan Kartu Indonesia Pintar. Mungkin 3 ari lai turun lo Kartu Indonesia Sabar. Nah, ya kan? Insya Allah. Ni awak sabar sajo. Ya kan? Generasi selanjutnya ini siapa namanya? Remaja. Itu bahasa Indonesia. Bahaso Minangnyo, anak bujang jo anak gadih. Perlu itu kita hormati, perlu. Sababnyo pangganti awak. Tunas muda namanya. Orang tua-tua itu rentan penyakit. Ada namanya asam urat, ada namanya rematik, ada namanya saraf terjepit. Ado kini kaum muslimin pambuluah darah diagiah jantuang. Diagiah cincin. Ya kan? Itulah penyakit orang tua-tua. Siapa yang akan menggantikan? Yang muda. Kalau dipadia nan tuo ko iduik taruih, Pak, ndak mati, sampik nagari ni. Ya kan? Jadi kalau ado urang tuo mati, jan manangih jo awak, nyo lah patuik mati tu mah. Sarupo kami jo Pak Rudi ko lah 70, kan lah patuik mati tu. Iya kan? Kalau lamo dari itu sampik nagari, nan mudo banyak lo lahia. Iya kan? Ditiru selah Nabi Ayub. Nabi Ayub mati anaknyo ndak innalillah nyo baco jo. Alhamdulillah. Kamu imannyo sangat tinggi. Alhamdulillah. Sabananyo dalam Quran kan inna lillah. Jadi Allah tu ndak buliah diupek asa nan tajadi. Ya kan? Ndak ko baco alhamdulillah doh. Anak den nyo matian, bareh maha, minyak naiak, lado tinggi haragonyo. Sadonyo lah kini. Nan ka diyakini di awak urang Islam, maha atau murah nan ka dibali, nan maagiah rasaki awak Allah. Sajak bapak-bapak, ibu-ibu naiak minyak ko, alah ado nan manyandang Honda. Ambo caliak di HP ado. Nyo sandang Honda tu. Baa mangko basandang Honda ko, Pak, ndak tabali minyak lai. Iya kan? Nah. Minyak tu bia naiak, nah, kalau awak ka pai kamanyo, tu harus diagiah BBM Honda tu, indak bajalan. Rasonyo lah bara ari minyak naiak ko. Ado ambo lai tabali jo untuak motor ambo. Apak-apak, ibu-ibu, bah? Tu kan Allah maagiah rasaki. Iya kan? Basorak-sorak nah awak di media sosial, ndak ado gunonyo. Manambah doso awak. Nyo ndak ka turun tu doh. Pak Presiden rancak nah bahasonyo nyo, aceknyo. Ini bukan naik, tapi penyesuaian. Ha. Ini bapak-bapak. Iya kan? Sabalun ko lah nyo turunkan dek pamarintah duo kartu. Supayo rakyat Indonesia ko sehat, nyo luncurkan Kartu Indonesia Sehat. Supayo rakyat Indonesia ko pintar, jan dibodohi, nyo luncurkan Kartu Indonesia Pintar. Mungkin 3 ari lai turun lo Kartu Indonesia Sabar. Nah, ya kan? Insya Allah. Ni awak sabar sajo. Ya kan? Bu, ambo lamo tingga di Bukik Putuih. Kalau balanjo jo urang rumah ka Pasa Gawang. Ya kan? Itu taruih ikan baru-baru kalau ari kalam, ndak ado nan ikan lamo tu. Ado ikan tigo, itu dagiangnyo padek, bantuaknyo ampia samo, pin namonyo beda. Partamo bojo, kaduo ambu-ambu, katigo sisiak. Sapinteh lalu, kalau awak alun lamo mangenal ikan lauik, ndak tantu dek awak bedanyo doh. Bojo, sisiak, ambu-ambu, samo sajo bantuaknyo. Iya kan? Nah, katigo-tigo ikan tu, itu padek dagiangnyo, kareh. Alai tahu ibu sababnyo? Mamandiangnyo jo ikan tabek, ado namonyo nila, ado ikan rayo. Atu dagiangnyo lunak. Ikan ambu-ambu sisiak tu ba mangko padek, karanonyo saba diampehan ombak. Bara ombak tiok ari, ombak basabuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo. Taampeh-ampehnyo ka batu karang, atu mangko kareh dagiangnyo. Caliaklah nila jo ikan rayo, lah sudah indak kanai ombak, bagiah lo pelet tu. Manjo, mangko dagiangnyo tu baun tanah. Ndak ado nan ka salamak ikan lauik lai. Indak, ambo kan ndak urang darek, wak. Tapi dek lah 49 tahun di Padang, lamak ikan lauik tu. Dagiangnyo padek. Pai ambo jo ibu makan ka Bunguih tu, masuak urang ka kadai tu. Ado kapalo je. Masuak lo sarombongan lai, ado kapalo je. Masuak lo sarombongan lai, ado kapalo je. Jadi, kapalo ikan tu digulai lamak bana. Labiah-labiah rawannyo tu. Kenapa ikan laut itu dagingnya keras? Karena dia sabar ditimpa ombak. Ya kan? Di kok indak tabali minyak Honda, lai jua se Honda tu, lai jan disandang lo. Tu tambah barek awak adonyo. Ya kan? Jua tu. Ya kan? Ini. Tapi ambo ndak bisa ambo jua tu. Bab itu, walaupun malam ko diantaan dek anak pai wirid, ya kan? Kan baminyak jo. Siang ari pai kuliah zuhur tadi, patang ka Indaruang, Sajik Simpang. Jo Honda jo, tapaso bali minyak. Ya kan? Nik 10.000 kini tu murah maetongnyo, walaupun balinyo maha, 10 liter 300 nyo. Ini murah. Kalau 275, 276 kan, payah awak maetong. Biarlah 10.000 tu. Ndak apa. Kan ka dibali juo. Nah, itu dia. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, anak bujang awak, a namonyo? Gadangnyo tabao di dagiang, tingginyo tabao di ruweh. Kok diambuih nyo gambuang, diisok nyo kampih, dikampo tabik minyak. Maka yang banyak melakukan demonstrasi itu nan mudo-mudo, Pak. Sebab dia mudah disulut. Ado sagaek kami ko urang demonstrasi? Ndak ado, dia bajalan sorang tu sasak ngok. Ya kan? Apo lai ka demo, nyo tembak jo water cannon tu. Kok urang gaek kanai tu sakali mati. Jadi nan mudo ko basamangat. Untuak itu, di kampuang, di ma sajo, kalau ada sesuatu yang akan kita kerjakan yang berat, ya kan, bawa anak muda ini. Badannya masih lentur dari kita. Ya kan? Bab itu, rancak tapian di nan mudo. Cobalah calihat remaja itu kalau diberi kepercayaan, tatolong awak dinyo. Walaupun nyo diambuih gambuang, diisok kampih, tapi kalau diarahkan dia akan betul. Maka disebutlah remaja tu parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang. Jadi bukan sia-sia kita baranak laki-laki. Baranak padusi, baruntuang jo awak. Untuak a? Manyambuang katurunan. Tu kalau ado urang, Bu, lah batahun-tahun nikah, salapan anak laki-laki sagalapan. Andak mau nyo KB doh, bah tu. Mudah-mudahan nan kasambilan ko dapek padusi, kiro laki-laki nyo. Ya kan? Sampai 13, baru nanti nomor 13 tu padusi. Jadi awak harus gigiah. Iko ciek anak baru lah KB tu. Ya kan? Ciek anak lah KB se. Mati paranak tu. Ndak bisa lai anak lai. Ya kan? Baa caro maagiah makan? Ini lai. Kembali kepada yang tadi. Yang memberi rezeki itu Allah. Sesuatu yang telah dikehendaki oleh Allah lahir, pasti ada rezekinya. Jadi, kalau kita ikut-ikut mengurus apa yang dikerjakan Allah, kita akan panik sendiri. A nan ka diawasi dek awak, ibu-ibu, ndak karajo Allah tu doh. Bisikan iblis. Kalau iblis cieknyo, Pak, a tandonyo ndak ado di dalam Al-Quran jamak. Tapi kalau syaitan, ado jamaknyo. Syaitan satu, syayatin banyak syaitan. Jadi nan iblis tu cieknyo, Pak, ndak ka batambahnyo doh. Kaum muslimin, namanya Zalzal. Itu yang iblis yang tidak mau dulu memberi hormat kepada Nabi Adam. Ketika ditanya oleh Allah, "Qala ma mana'aka alla tasjuda?" Kenapa engkau enggan memberi hormat kepada Adam? Jawab iblis, "Ana khairum min." Saya lebih baik dari Adam itu. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau ciptakan saya dari api, sedangkan Adam dari tanah. Tu iblis namanya. Yang banyak mengganggu sekarang ini apa? Temannya atau tentaranya atau anak buahnya. Kalau banyak, dia namanya syayatin. Kalau satu sajo, syaitan. Setiap dia berhasil melumpuhkan iman kita, dia melapor kepada ketuanya yang bernama iblis tadi. Apa kata iblis? Kalau dia berhasil, nan taruih bana nyo bisiakan dek setan ko, Bu, manga, nan paliang gadang atinyo mancaliak suami istri carai. Maka hati-hatilah ibu-ibu. Kalau bertengkar, jangan emosi keduanya. Yang paling gadang atinyo syaitan tu, jo pengikut-pengikutnyo nan banyak, syayatin, mancaraikan urang suami istri. Tu nan paling gadang atinyo, syaitan. Maka masing-masing kita peliharalah diri. Ibu-ibu kalau bersuami, jangan berselingkuh dengan laki-laki lain. Kalau berselingkuh tu pasti carai. Ndak ado ndaknyo. Ya kan? Ndak buliah dek Nabi tu doh, dayus awak namonyo. Istri baselingkuh jo laki-laki lain, mangangkang jo awak sinan. Ya kan? Ndak baa tu doh, nyo kan ndak usak doh. Atu namonyo dayus. A namonyo dayus tu lemah pikiran. Ndak boleh. Tapi kalau perkaranya yang enteng-enteng, sambalado, padek, garam, asin, jariang, kalek, ya kan? Alai, rimbang, paik, pario, paik. Ah, kalau perkara itu biaso sajo. Taruih sajolah urang rumah ko suruah manggulai pakai gulo. Sado bisa manih tu. Ndak basalisiah paham awak. Ya kan? Ah, itulah kerja setan. Setan nan banyak tu, nan sayatin tu, di ma asalnyo, Pak Ustaz? Ternyata itu tidak iblis. Namanya jin dan manusia. Alasannya apa? "Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas." Yang membisik-bisikkan buruk itu ke dalam hati kita, itu dua. Pertama golongan jin, kedua golongan manusia. Kalau Buya Radi Rahman manyabuik dulu, jin yang asli ciek, manusia dek jin ciek. Di manusia nan maasuang-asuang urang tu, tu namonyo manusia dek jin. Jadi ruponyo nan setan banyak ko sebagian dari jin, sebagian dari manusia. Ya kan? Maka disebut satu setan, syaitan. Banyak syaitan, syayatin. Ya kan? Coba Bapak lihat, yang iblis tidak ada jamak. Iblis itu satu saja. Yang banyak itu anak buahnya, tentaranya. Anak buahnya itu dua, dari bangsa jin satu, dari bangsa manusia satu. Ah, ini yang perlu kita waspada. Dia tidak berbentuk jin saja yang menghasut itu, juga berbentuk manusia. Itu akan ada di lingkungan kita. Ya kan? Ndak bisa tu doh, Ni. Satau ambo, itu barang Uni tu. Dek Uni lamo marantau, alah nyo pakai dek kalera tu. Kalau dipadia-dia tu dari kuduak nak ka kapalonyo, abih sadonyo beko. Artinyo, orang yang seperti itu yang disebut anak buah iblis. Ya kan? Kalau ini terjadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, apa saja yang diadakan, itu ndak akan jadi. Kenapa? Karano ado urang nan manggaduahnyo. Dan urang nan digaduah, picayo lo nyo.